Каччӑсем мӗн авалтан ҫӗршыва хӳтӗленӗ. Салтак пӑттине тутанса курнисем яланах хисепре пулнӑ. Раҫҫейре ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ҫар хӗсметне ӑсатас тапхӑр пырать. Паян унӑн пӗрремӗш пӗтӗмлетӗвӗпе Раҫҫей Федерацийӗн Хӳтӗлев министерстви паллаштарчӗ. Видеоконференци мелӗпе иртнӗ канашлӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Кӑҫал ҫуркунне республикӑра 1500 ҫамрӑка ҫара кайма хут парӗҫ. Ҫар комиссариачӗ палӑртнӑ тӑрӑх, хӗҫ-пӑшаллӑ вӑйсем ытларах аслӑ шкулсенче вӗренсе тухнӑ ҫамрӑксене йышӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Раҫҫей ҫарӗ ҫӗнелет. Малашне ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе шалти ҫарсенче пурнӑҫлакансем Наци гварди салтакӗн тумне тӑхӑнӗҫ. Юлашки вӑхӑтра республикӑра ҫара каяссинчен тарса ҫӳрекенсем шучӗ чакнӑ. Кӑтарту ҫӗршывра та лайӑхланнӑ. Ҫамрӑк ӑрӑва патриотла воспитани парас енӗпе республика тӑрӑшса ӗҫлени куҫ умӗнче. Чӑваш Енри хуласемпе районсенче кадетсен юхӑмӗ аталанать. Кашни ҫулах Зарница тата Орленок ҫарпа спорт вӑййисене хутшӑнакансен шучӗ ӳссе пырать. Кӑҫал вӑл 48-мӗш хут иртӗ. Чи лайӑх ушкӑн ята илме 50 яхӑн команда тупӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.